tepang iti tangatan. Inapalabas, imbaga ni Miguel ken ni Toro nga inutan ako magkapsot ti grupo ni Don Braulio. Insabuagmat ni Don Braulio ken ni Rosalia, tinapudot asabaw tinaangar akar ni ti baka. Imbagamat ni Don Braulio, apatayan damatan dahil taya ken Rosalia. Itagagayem, tenggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang iti tangatan. Bilay, pang-aasim, tawaya-wayaan na kami dito, hindi mamalteya. Sana mabalin ba ka, Rosalia? Agtungtong palak lang iti bilin kanyak ti amok. Anya, Iti dayto yakan ito. Itala nga ramidag ti kastoy iti biyag ko, Altea. Billy, No nyaman dagiti madian na ramid ko kun ka. Pakawanan na. anya, Ala kung dayto agundaway amang matmat iti napintas sa rupam. Gapot iti panaglabas ti oras. Agbalintulangin alagip ti amin. anya ti kayat mo asawan, Billy. San kakaraman iti bagbagak ka ni Altea, bakat Rosalia? Gapot apulos adi kan tumalagip. Anya, Mangan kayan, tagturungan dito ni Don Braulio. Agbusog kayo anay pag. Agimutak iti adu abala. Saan lang nga may sa klase ti igam ti aramatek. Inton sardam ti iraraot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Nasken ang makauna ako ni Jay. Miguel! Ni Toro ti agtok-tok-tok. Lukatamlatan ti ridaw. Gayam, apay dagita paltong, kanagato ang bala. Itangal daw ti iraraot mi Jay hideout ni Don Braulio. Dua ag grupo ti operatiba ti agtignay. Ti may sa grupo, iti hideout ti Punteria enda. Ti may sa grupo, ti mansyon ni Don Braulio ti Sarkanda. Gayam, Nakasaganan ti amin, Tora. Sapel ako matagbaligin dayto yung plano. Ti leader ti sindikato ti anupak iti dayja lugar. aburay ka gayam. Apay, Toro? Kasano kumatipan na kaamo dagiti otoridad nga adda iti hideout ni Don Braulio? Gapo ka dagiti follow-up operatives. Wenno dagiti servicemen ti elite force ti pulisya. Yak maawatan gayam. Iti ababaapan narita. At dadagiti sekreta amang sursurot iti tunggal garaw ni Don Braulio. Kasta gayam. Wan, Toro. Kinapod nun. May sa serviceman. Iti banag ti armada puwersa ti mangwanwanawan. Kini Don Braulio. Taumot lang ni Colonel Maravilla ti dakdakamatek. Isong aurayag ti pakaamuna. No sa dino itati ayan ni Don Braulio. Pagpatingga aklangan dito. Surutak ti bagbagan ni Goryo Adalan. Tapno magtengko ti backdoor ti hideout. Motorboat ti lumabas iti San One nga dayo. Sana bali? Nakalinwedak iti nakaparada a bilog. Dakkal ti pasaplak ti bilog. Isu asaan dak basta makita. Nagsarden ti motorboat iti takdang. Nabibilag nga armas ti imot dagiti nakalugan. Kaya't asawan leta. Iti backdoor ti hideout ti Sumrakanda. Nudyak mariro. Sa nga pulong agpangato ti mabilang apuon tinyog iti dayta apasag. Panagkunak. Iti likodan laeng dagita anyog ti ayan tinalawa abalay. Adakdakamaten kanyak ni Goryo. Nagpartak ti panaglabas ti oras.
Sakbay ang makagteng dagiti operatiba iti daytoy a lugar. Naadal kunti posible a paglibasan dagiti kabusor. Kumusta kayo, Naltaya? Rosalia? Nangato ti gurigor ni Nana Rosalia. Naska na maitaray iti ospital. Anya? Apay nga katawa ka. Awan mo't lang ti Serbina no itaray iti ospital day tapakat. Sana nagaraw ti dumamakan nga impasaganak aka ninyo. Sabagay, sana makapangana na imbag ni Rosalia gaputa masakit. Don Braulio. Oh, apay Rosalia. Anyat masapul mo kanyak. Noan niya man ti pampanunutam nga ramidan. Pang-aasaim, tadibo iramraman ni Ma'am Althea. Anya? Awan ti basol na kan ka. Siyak lang ti pangipapasam iti amin. Nana, Ambisyosa bakat. Di ko nam nga takot pagtatak ko nang ka? Ha! Awan ti agbyag ka na kayo adwa. anya. Talagang nga ayop ka, Don Braulio. Iso nga rod nga da kayo ita dito staff house. Ta dito yun ti agbalin at tanamyo. Anya. Althea. Di mo namnaman pa'y amababawim kanyak ti sanikwad dagiti dadakkel mo. Pulos! Jak ibatan aging gay ti sibibiyagak. Siyak lang ti mang tagikwa kadagiti kinabaknang ti pamilyam. Saan? Di mo aramidan ti kasta, Don Braulio. Siyak lang ti patayam. Di mo niraman pa'y ni Ma'am Althea. Pang-aasim. Matay kayo. Hanya ti kaya't asawin tayo. Tagtakarang-rangat dagiti buyot ko. Asino dagiti dosok? Talaga asaanan ang malapdan ni Miguel. Nasken nga ipakaamok adagos daytoy kini Nana Amalia. Kartingak timag na. Masapol ang mapanak iti pakanan. Bumalasiw akon iti kalsada. Oops! Kaske! Diyak matan nadlaw ti sumungat ako, tse. Imaglakit din ta nagbusina. Ituloy ko timag na. Nasken ang maamuan ni Nana Amalia ti amin. Amalia, siya kunti makaamo ka dagiti mangmangan. Agina na kamatan, amo ka nabanlog ka. Di ka di pa kadanagan, Marcelina. Kabaulan pa iti bagik ti agtrabaho. Nana Amalia! Nana! Apay, Toro. Kasta unay ti bambanlo mo ang nagturong dito'y pakanan. Apay ka di. Nana, diyak nalapdan ni Miguel. Nagturungan iti paraiso. Tapno patayin na ni Don Braulio. Anya. Anya ti aramidan tayo, Nana Amalia. Marcelina, sikan ti makaamo dito'y pakanan. Surutak ti anak ko ijay paraiso. Sige. Umay kan, Toro. Kadwaan na kamapan ijay paraiso. Kartingam! Naskan na makadanon ta adagos iti paraiso. Wala na. Ibaglakit din tadadagos din na arkilata ang tip ngagturong iti paraiso. Kapsat, iparpartak mo pa iti panagmanehom. Nana, sigurado nga da mapaspasama kan arangat iti paraiso. Madandanagan Toro. Sapay lakuma, tasaan pa'y analadaw ti amin. Aglibas ng dagdaw ng pain. Kay iti sabten niya! Talaga gayam anagad dagiti buyot ni Don Pablo dito sa daw. Dagiti ng pagdo kanya ka.
Kamatag ti awan ang pain. Awanteg, sanod ka na kayo! Paltugan tayo dagiti remote a pulis kakadwa. Wan bili! Sige, tira! Di tayo paatiw ka na kada! At adu tayo nga amang ngam dagiti kabusor! Diyos ke! Granada bilay! Granada tayo pinabatak dagiti pulis. Patak mo tinaramid na babaan to'y imot ko a grenade launcher. Aglamlam mang itinay japan na dagiti pulis. Dahil to'y ti para ka na kayo. Uy, bili! Maligit tinaramid mo! Huwag nagbansaw! Nabibilang nga armas ti adda dito'y hideout. Iso ang maaramat tayo. Kontra ka dagiti ng route ka na tayo. Oh! NATO! Dahil ng paltog kini nato! Ha! Diyak na puntahan! Talaga di mo napuntaan. Ni Miguel Dayjay. Ha? Amateur aramidang Dayjay at tao dito'y hideout. Patay dyan man ang bili! Nagtaray iti dahil banda! Subuk ita ti kabalan Dayjay. Siyak ti mang parmag kan kwa na. Day po yung tigundaway ko amang patay na tinay tao. Nibili tinasiputa ka ng surot kanya. Paliiwag ti awan ang pain. Grenade launcher ti inaramat na anong paltog kanya ka. Kamali ti inaramat mo nga igam, Billy. Gaputa na buntog titigtig na mo. Di pistola ti aramatag. Tapno na partakak na tignay. Day giant ti awanan bain. Saan mo makarmanipod iti lugar ng paltugan na kanya. Nalakaban amaripot ka dita. Miguel! Igaglaman! Agparang katapuntiryaan ka! At dapay laganas na nagkatawa. Miguel! Madlaw nga da panagamak na. No talaga mo't lang ang malalaki ka, Miguel! Magparang ka! Tasangwang ti bala ti grenade launcher ko! Yan! May salang ti mabaling na iputok ti grenade launcher. Kalpasan na. Agibala manan. Liputak dayta at tao. Agparangak. Kat kalatak matlaan ti tumaray kabingad. Itan. Matay ka! Oops! Nakalamang ang dagos ti onan bain. Sa di mo nga tantiayan na. Billy, Dakan itilikod hak. Di mon gandatan pa'y tilumapan, Billy. Ha? Laglagi pam. Di mo pa'y nailod ti sumaro na abala ti grenade launcher mo. Sumuko kalangan ka dagiti pulis. At dapay gundaway mo nga agbalbali mo. Sana kapatiliw ka! Nagtuwad-tuwadan dagiti pulis anang raot dito'y hideout ko. Ha! Matay dala ang gapo iti kinaato dagiti boyot ko. Sino ka? Don Braulio. Kaya rigam ti tangatang atang tangadan dagiti padam abirkog. Ken kunibay iti kinaakom. Kanibusan namon. Anya? Gaputasyak titipang. Apaka isag makam. Binaltugan, titakya ko. Sino nga talaga? Bigbigan mo anaimpag, Don Braulio. Miguel. Wen. Ado abiyag dagiti agtutubo ti dinagdari mo. Ado mo't dagiti pinatay mo. Iso arumbang laeng apatayon kamatan. Anya?
Ti tao akaskan ka. Awan karbangan nangagbyag dito irabaw ti daga. Matay kan Don Braulio! Di mo patayan tibukod mo nga ama! Miguel! Anya! Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Kagayem, di liwain na denggan ti paggibusan ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Itagagayem, denggan nyo ti paggibusan ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nagtumatang dagiti pulis anang raot dito'y hideout ko. Ha! Matay dala ang gapo iti kinaato dagiti boyot ko. Sino ka? Don Braulio. Kaya rigam ti tangatang atang tangadan dagiti padam abirkog. Ken kunibay iti kinaagom. Kanibusan namon. Anya? Gaputasyak titipang. Apaka isag makam. Pinaltugam, titake ako. Sino nga talaga? Bigbigan mo anaimpag, Don Braulio. Miguel. Wen. Ado abiyag dagiti agtutubo ti dinagdahil mo. Adumot kan dagiti pinatay mo. Iso arumbang laeng apatayon kamatan. Anya? Ti tao akaskan ka. Awan karbangan nangagbyag dito irabaw ti daga. Matay kan Don Braulio! Di mo patayan tibukod mo nga ama! Miguel! Anya! Miguel! Pangaasim anak ko! Di mo patayan ni Don Braulio nga amam! Anya ti kayat yu asawan nana. Pakawanan na anak ko! Ilimod ko ti amin kanika! Ni Don Braulio! Ti pudpudno nga amam! Saan? Saan apudno ti bagbagang nanang? Managdakdagas na ito na tao! Pangulo dagiti sindikato. Jakpat yun nga iso ti amak! Miguel. Iho. Di nakawagan iti iho. Saan apudno ti imbaga ni nanang asika ti amak? Iso apatayin kan! Puston, anak ko! Pudno amin nga imbaga. Di mon patayan ni Don Braulio. Ilawlawag ko kanika ti amin. Nanang. Amalia. Kalpasan ti panagimbag mo diti ospital. Ikaro mon tinagbasulam iti pagpaludan, Don Braulio. Amalia. Nakisarita kadagiti pulis nga agbabantay iti ridaw. Hapas tergandak ditoy. Tapno kasarita ka. Kayat ka akabilan. Ngam sa anak akas kanig ka ang managdakdakas. Naamuanan ni Miguel ti kinapudno. Asika ti amana. Amalia. Kaya't ko makasarita. Di anak ko. Anak ko, kunam. Juan. Kaya't ko makikita ni Miguel.
puskol matan ti rupam amang ibaga kanyak iti kasta. Awan ti karbengam amang ibaga nga anak mo ni Miguel. Pinarigat ken ginundawayam ti kinababaik. Awanan ka iti bain. Kamaudyanan na. May kanan iti hustisya ti inaramid mo kanyak. Saan laang asyak ti tinangram? No di kat uray dagiti gagayam ko. Kitaam ti inaramid mo kan ni Rosalia. Tinadaal mo ti rupa na. At damat ita iti ospital nga papaimbag. Insabuag mo kan ko na tinag-udot asabaho. Kinasarsaritak ni Rosalia. Sakbay nga imayak nito'y. Malungsot kan iti pagbaludan ng Braulio. Bayadam amin dagiti nagpasulam. Naimbaglakit din tadimteng dagiti pulis iti paraiso. Tano saan? Pinatay na kami ni Don Braulio. Althea, nagbaligi kami anang parmak iti grupo ni Don Braulio. Natay matendag iti limaban abuyot na iti mansyon. Dua tinagtignay a grupo dagiti otoridad. Miguel, sapay la kumatan alpasan da iti ariribok iti biyak tayo. Panagkunakat nalpasen. Tilangan lintag ti makaammo kadagiti natiliw a kabuso. Nang runa malungsot iti pagbaludan ni Don Braulio. Gapo kadagiti adu abbasol na. Miguel. Adu matendagiti rimwar at testigo. Kontrakan ko na. May imbestigaran matendagiti maatap nga iskalawags. Amang tultulong ken kwa na kadagiti illegal nga aktibidad na. Ni Nana Rosalia ti Star Witness. Taiso ti makamo iti amin apalimad ni Don Braulio. Ado dagiti nadagsen nga ebidensya maiparang iti korte. Kontra ni Don Braulio. Miguel. Na-turn over maten ni Don Braulio iti pagbaludan. Kalpasan ti panagpaimbag na iti ospital. Naggibos matlaangan ti panagari na dito'y a probinsya. Nana Rosalia, Nana Amalia, nakita ko ti original a dokumento ti daga. Nakadulin lagayam iti opisina ni Don Braulio iti kabarbaro kan nalawa a resort. Oh, maragsa kanak iti dayta balasang ko. Kamaudyanan na. Nabawi mo ti kinabaknang dagiti dadakkel mo. Wala na. Ma'am Althea, agyaman tayo kini Apo Diyos. Ta nagpatinggan ti kalbaryo iti biyag tayo. Wala na, Rosalia. Mga barwanan tayo. Katlipatan tayon ang mamimpinsan tibat-tibat. Anapasamak. Althea, makitak iti langam ti kinaragsak. Si kaitahan ti agtagikwa kadagiti kinabaknang da Don Isabel ken Don Ramon. Nana, saan laang asyak ti manggunot iti kinabaknang napapakin mama? Nudikat, da tayo amin. Aramaten tayo iti kinainbag ti sanikwa dagiti dadakkel ko. Nagmayat adenggan dagita balikas, Ma'am Althea. Inaramat ni Don Braulio iti kinadakos dagiti sanikwa da Don Ramon ken Don Isabel. Ita, agsublein iti sigod. Ket maaramat manen iti kinaimbag dagiti sanikwa dagiti dadakkel mo. Pwede na ita, Nana. Haoan kayam. Sa dino ti ayan ni Miguel. Nakitak mat idakan ni Turo ijay swimming pool diti mansion. Agdigdigos da siguro. Excuse me, kaya't ko ang makasarita ni Miguel. Mapanak ija swimming pool. Kamaudyanan na. At datayon dito'y mansyon ngagnanaed, Amalia. Wen, Rosalia, itilikodan ti amin.
Nasukatan iti saan ang mailadawan a kinaragsak ti marikrik na tayo. Oh, nadalusan tayo maten ti unag kan aglawlaw ti mansyon. Inikat tayo dagiti rugit anapanawan ni Don Braulio. Waan, Amalia. Uray ti sileday di Doña Aurora nga asawa ni Don Braulio. Nadalusan matan. Ket iso ita ti siled ni Ma'am Althea. Wen. Ay na, Rosalia. Italaang ang makarignak iti kastoy. Naglagaan ti barukong ko. Ha? Oh, apay, Amalia. Kita am da Miguel kan Althea. Nagragsak da nga agsarsarita. Nga agpaiso. Ay na, sabalin tagparparik na kanya, Amalia. Anya na ita marikrignam. Umadanin ti panagmanugang mo. Sana dakas. Ngamin, baro ti anak ko. Balasak bat ni Althea. Awanan ti sabali apapanaan, tinaragsak apanagsarsarita da. Agur orayan ti altar para kadakwada. Ay na, ay, dagdag sa to'y imot ko abag, Amalia. Ay, una yan, Marcelina. Ay, Inakukus mun samot amin ang dagiti arwatem iti aparador mo. Nagdakkel abag ti imot mo. napatag dagiti arwatag, Amalia. Ado pa'y tinabatbati iti balay kao. Sublyak tulangan nga alaan dagiti kasirulak. Kantay arinulak. Anya? Ay, pasensya kan, Amalia. Agduduman ti ibagbagaken ka. Ay, kamaudyanan na. Nakasubliak man dito'y mansyon. Wen, Marcelina. Ang saan kan ababaunan dito'y. Awanan ti mangmandar kan mangkabil kan ka. Diyak ko mapanawan ti balay ko. Ngam diyak mapagkadkadan ni Althea. Nga agnaud akon dito'y mansyon. Nga mapainak matkan kuana. Wen nasingpet ni Althea. Agpapada tayon nga agnaud dito'y Marcelina. Nay, nakasangpot kamot gaya man, Marcelina. Wan, Rosalia. Nakaluto ka ka din iti makan. Mabisin ako. Ay, sika talaga. Ayun nakaluto akaw. Iso nga ron nga mayak dita, oy. Tay pakaamokin ni Amalia na kasaganan dagiti makmakan iti lamisaan. Anya pa'y nga ron ti arabiden tayo. Intayo mga hanan Sigurado ka iti daytang ipagbagam, Althea? Juan Miguel, sigurado ako. Itinalaw ang resort ti pagkaangayan ti kalaysata. Althea, Apay anak sanay ka, Miguel? Saan ka di anaragsak ti imbaga? naragsak, Althea. Naragsak ko nam. Ngam nakadumog kamat anang ibaga. Kumita ka kanyak, Miguel. Althea, Miguel, I love you so much. Ay ayatan ka unay-unay. Althea, I love you, Miguel. ay ayatan ka mat. Althea. Gayam. Siya kumatyagbalin abes man iti kalay sayo. Sanan, Tapay man. siya klangan tagserbi at chief cook iti panaglutuan. Ang sakit lang ti damdamin ko gayam. No makitak nga agkam ni Ma'am Althea iti sango ti padi. Sika talaga, Toro. Joke. Kinapudno na gayam.
Maragragsa ka na, iti mapaspasama kita. Awanin, tiriribok, iti biyag tayo. Utang tayo amin dayto iti Diyos, Toro. Isu tinang salaknib kada tayo amin. Pudno dayta, gayam. Isu adi tayo liplipatan ti Diyos. Tayo isu tinang igiya iti amin aganwat tayo iti biyag. Talaga ka day, anak kasaganakan. Iti pa nagkalay sayo kini Miguel Inton Bigat. Ma'am Althea. Wana na, Rosalia. Awan ti panagkadkad ko iti mapasama kakalay sa inton bigat. Ma'am, nagpintas ka talaga. Nagsublen ti sigud aganay kay mo. Makitak iti langam nga awanen ti parikot. Nana, Rosalia. Addaken kan ti galad ti maysa anapudno a babae. Napintas ka lang arudan, nasaya at pa'y ti ugalim. Nana, Rosalia. Agyaman akmat iti aduunay kan ka. Sikan ti nagserbi nga inak, aging ga ita. Nariknak ti kinaanos mo anang tarakan kanya. Awan tinangag ko, areklamo. Napatag ka kanyak, Ma'am Althea. Pulos adi kapanawan iti tiyempo tirikat. Kabaulak nga isakripisyo ti biyag ko. Masalakniban kalaeng kadagiti managdakdakas. Akas kini Don Braulio. Nana. Inton bigatan ti kalay sami kanyo Miguel. Iso adyak kayat adenggan tinagan ni Don Braulio. Pasensya kan, Ma'am. Pakawanin na. Awan ti rumba nga ikidawam iti pamakawan, Nana. Agyaman akno kasta, Ma'am. Ay itinasayaat. Isagana kong titrahi di budam para iti kalay sayo kin ni Miguel Inton Bigat. Rosalia, Marcelina. Day, apay nga agluluha ka maten, Amalia. Rumbang kumaan na ragsak ka, tagkalay sanda Althea, kan Miguel. Ay na, amuklatan no apay nga aglulwa ti gayum ta, Marcelina. Apay, Luwa ni ragsak. Gusto kayo. Jack malapdan tiriknak nga agluwa. Kitahan niyo ati lang nga na iti sangot ti altar. Ay, Amalia, mangrugin nga agsermon ti pade. Mangrugin ti kasal. aguli magkayawn. Althea, nagadudag iti bisita di maray ti kalay sata. Uy nga rin, Miguel. Maragragsakan ang makakikita ka daw. Abyag, dagiti kakalkal na iso! Anya ka din aramidin ito, ho? May sapay kakabsat! Kaklaawan tayo, dagiti kakalkal na iso! Abyag, Miguel kan Althea! Kayo, Miguel! Ang Althea! Kablaawan kayo itinaragsak kapag nagkalay sa'yo! Agyaman kami, Toro. Agyaman kami kada kayo at maray iti kalay sami. Agyaman kami unay. Titan gagayem, tinaggibusan, tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti talatang! Nagparangan, dagiti paborito yung artista iti radyo Ken Intablado, akas kada. Romel Sarmoyan, iti papel Alakay Catalino, Ken Conrad. Joseph Glenn Benawe Jr., iti papel a Mayor Carion, Lakay Cabo, Ken Pili. Mary Jane Castro, iti papel a Rosalia, Nena, Ken Toro. Teresa Calay, iti papel nga Amalia. Virgie Paclay, iti papel a Marcelina, Ken Althea. Kirby Rillera,
iti papel a Jaime Velasco, ken Don Braulio. Jonar June Repotazo, iti papel a General Marasigan, ken Miguel Arturo Tolentino, ken iti pannakitinulong ni Isagani Yalong Bolyeser, iti papel a Colonel Maravilla, Don Augusto, ken Gorio. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser, iti madireksyon ken musika, Jonar June Repotazo. Computer Recording Technician, Mark Molag. Insagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.